Abazohamba kakuhle, just drawing them in. Okay. Let's do the other brow. Okay, it starts from here and then you got the side and then you like need to do like this. Qale wenze ngapha imixe kanje ime kanje hambe kanje hambe kanje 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 kanje. Ndisebenzisa le mascara ne. Tap, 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 tap. Um, le mascara ino-step 1, ibe nayo no-step 2. Ndiqala ngo-step 1, ndigqibele ngo-step 2. Okay, I'm just gonna start with step 1 and then do step 2. Start with step 1. Okay, let's fucking up. Shoop, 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 shoop. Shoop, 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 shoop. Ndithi kanje, ndithi kanje, ndithi kanje, ndithi kanje, ndithi kanje, nje, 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 ndithi kanje, nje, nje, nje. Masenze elinye ilihlo. Now the other eye, the other eye, the other eye, okay? Just nqik, nqik, just tilt your head up a bit, tilt it up, nqik, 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 tilt it up, tilt it, okay, the other side, the other side, kancinci, tilt it kancinci nje, nqika kancinci, nqika kancinci, nqika nje intloko yakho, nqika intloko yakho, mandikufake unqike intloko yakho ne, nqika intloko yakho wena, ungayeki ukuyinqika intloko yakho, ungayeki ukuyinqika intloko yakho, ungayeki, qhubekeka, qhubekeka, continue tilting your head, continue tilting your head, ungayeki ukunqika, ungayeki, qhubeka, qhubeka unqikile, qhubeka unqikile, qhubeka unqikile, qhubeka, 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 qhubeka unqikile ne. Okay, I am done with step 1. Sendimgqibile ke ngoku step 1. Let's move on to step 2. Masiqhubekeke, sisiya ku step 2. Masiqhubekeke, qhubeka, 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 qhubekeka, qhubekeka, siye ku step 2. Masiqhubekeke siye kwinqanaba lesibini. Sigqibile ngenqanaba lokuqala, sizoqhubekeka kwinqanaba lesibini. We are done with step 1. We should move on to step 2. Gqibile ngenqanaba lokuqala, masiqhubekeke kwinqanaba lesibini. Inqanaba lokuqala nenqanaba lesibini, inqanaba lokuqala nenqanaba lesibini. Step 1 and step 2. Sigqibile ngenqanaba lokuqala. We are done with step 1. Masiqhubekeke kwinqanaba lesibini. Let's move on to step 2. Masiqalise ngenqanaba lesibini. Let's start with step 2. Masilivule inqanaba lesibini. Let us start opening step 2. Nali inqanaba lesibini lisizisa ke ngoku. I'm now applying step 2, step 2, step 2. Ndiqalisile ukuqhubekeka kwinqanaba lesibini. Ndiqalisile. Emandiyenze ke ngoku? What should I do next? What should I do next? What should I do next? Mandikufake i-eyeliner ne. Let me just use this eyeliner. Dab, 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 dab. Mandiyivule. Let me just open it. Here's the eyeliner. Okay, like, like, tilt your head up a bit. Like, nuts, nuts, I am applying it. I'm applying it. I'm applying it. Ndiyakusoba ke ngoku ndikusobe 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 sobe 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 ndisobe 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 ndisobe. Okay. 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 Ndakubona ke ndakubona ne. Okay. Mandisobe sobe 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 sobe. Okay. Ngabona ngoku. Mandisobe ndisobe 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 ndisobe. Okay, ndiyayibona ne. I see, okay, mandisobe ndisobe ndisobe ne. I see. Let me just draw, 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 draw. Mandisobe ndisobe ndisobe ndiyabona ne. Okay, I'm done with your I'm done with the eyeliner. Now I just want to use eyeshadow. Eyeshadow, eyeshadow, shadow, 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 shadow. Okay, nuts. Let me just open it. Which side is it? Okay. Open, open, open. Ndiyivulile. Ndifuna ukusebenzisa lo mbala okanye ndisebenzise lo mbala okanye ndisebenzise lo mbala. Ngomphi umbala owufunayo? Which color do you want? This one or this one or this one? I see. This one, this one, this one. You know what? We're gonna use them all. We're gonna use them all. Let's start with this one. Eh? We're gonna use this one. Close your eyes, okay? Just close your eye. Just close your eye, okay? Cimela, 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 cimela. Qhubekeka ucimele. Continue closing your eyes. Qhubekeka ucimele. Qhubekeka ucimele. Ungajami, ungajami, jami, jami, jami. Don't open your eye. Cimela. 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 can't even see it because of my background. Oh my goodness. Okay, fine, but I'm plugging it. Okay, okay, okay. Dadonsa, dadonsa, datsala, datsala. Donsa, tsala, donsa, tsala, donsa, tsala, donsa, tsala. Fanele ndiyibeke apha ebusweni bam uze ukwazi uyibona. Donsa, tsala, donsa, tsala, donsa, donsa, tsala, ndidonse, nditsale, ndidonse, nditsale, ndidonse, nditsale, ndidonse nakweli cala nditsale, ndidonse nakweli cala nditsale. Plugging the side, plugging the side. Ndidonse nakweli cala, ndidonse nakweli cala, ndidonse nakweli cala nditsale, ndidonse nakweli cala nditsale, ndidonse nakweli cala nditsale, ndidonse nakweli cala nditsale. Plugging the other side. Okay, let me just ndidonse nakweli cala nditsale apha phakathi, ndidonse nalapha phakathi nditsale, ndidonse nalapha phakathi nditsale, tsale, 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 ndidonse nalapha phakathi nditsale, tsale, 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 tsale. Okay. Tap, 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 tap. I'm done plugging your eyebrows. The last thing I want to do is apply lipstick. Lipstick. Definitely need a lipstick. I want us to be matching twins. This is what I'll be using for your lips. Vula, ndivale, vula, ndivale, vula, ndivale. Opening and closing it. Opening it and closing it. Okay, we are going to be twins. Okay, okay. Applying lipstick. You are semhle ke ngoku sana. You look absolutely beautiful. You look absolutely amazing. You did look amazing even before I started pampering you. You always look amazing, you know. You always look absolutely beautiful. I love you and thank you so much for letting me pamper you. I will see you next time. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzole kakuhle, nokuba yintoni, nantoni, nantoni, nantoni oyenzayo, uyenze kakuhle.